Fjögur börn hafa sætt gæsluvarðhald á Stuðlum í ár og hafa aldrei verið fleiri. Framkvæmdastjóri hjá Barna- og fjölskyldustofu segir stöðuna mjög þunga. Stuðlar séu í ólgusjó og rétt nái að sinna hlutverki sínu. Varðskipið Þór er á leið á Hornstrandir vegna neyðarkall sem talið að hafi borist úr neyðarskýli í Hornvík. Björgunarsveitir víða land hafa staðið í ströngu í dag vegna óveðurs. Michel Barnier, samningamaður Evrópusambandsins gagnvart Bretum, nýr forsætisráðherra Frakklands. Hann tekur við eftir 2 mánaða stjórnarkreppu frá þingkosningum í sumar. Átaka kosningavetur framundan á Alþingi segja þingflokksformenn stjórnarandstöðu. Mörg mál eru óleyst milli stjórnarflokkanna en aðalatriðið að ná niður verðbólgu og vöxtum. Búist við 30 stiga hita í Kaupmannahöfn næstu daga, hita viðvörun í gildi, svo fyrsta sem gefin út í Danmörku í septembermánuði. Komið sæl. Aldrei hafa fleiri börn sætt gæsluvarðhald á Stuðlum eins og í ár og í fyrra. Þá þurftu að koma 10 börnum í neyðarvistun í meðferðarúræðinu síðustu helgi sem hefur þó ekki kostað að taka á móti fleiri en 5 börnum hverju sinni. 4 börn hafa sætt gæsluvarðhaldi á Stuðlum í ár í alltaf 530 daga samanlegt. Í fyrra voru það 3 börn í 360 daga. Og árið 2022 var það 1 barn í alltaf 10 daga. Þetta náttúrulega vel ekki sem hefur bara að þetta einhver gjörbreyting. Það náttúrulega verður bara á mjög stuttum tíma, mjög mikil stökkbreyting í þessa átt. Það sem verðum að fá miklu meira af börnum í gæsluvarðhald og í lengri tíma út af alvarlegri brotum og slíkt. Starfsemi Stuðla skiptist í þrennt, meðferðar deild stuðningsheimilið Fannafold og loks neyðarvistun, þar sem til dæmis börn sem talin eru hættuleg sjálfum sér eða öðrum eru vistuð, sem og börn sem sæta gæsluvarðhaldi. Það verið óvenju mikið gæsluvarðhald núna allra síðustu vikur, mörg þungumál, í ofanálaga að það er líka mikið álag öðrum vistuðum. Neyðarvistunin í lokuðu og læstu rými í húsnæði Stuðla. Eðlumálsamkvæmt má ekki taka þar myndir, en þegar komið inn í rýmið tekur á móti manni starfsmaður sem hefur yfir sín á allar öryggismyndavelir í rýminu og fylgist með börnunum í gegnum gler. Hinum megin við glerið er nokkuð notaleg setjustofa og stórt sjónvarp auk herbergja. Við á neyðarvistun vistum helgina þar 10 börn samtímis á svæði sem var upphaflega hannað fyrir 5 börn. Þannig að þetta er virkilega krefjandi. Hann segir að stærsta vandamálið sé þröngur húsakostur. Við ráðum ágætla við vandan ef við náum að aðgreina börnin en við höfum ekki alltaf fermetrana til þess eða svæðið til að gera það með fullnægjandi hætti. Meðal barna sem hafa sætt gæsluvarðhaldi á Stuðlum nú nýverið 16 ára piltur sem stakk 17 ára stúlku til bana og særði 2 önnur ungmenni á menningarnótt. Hann var fluttur á Hólmsheiði þar sem ekki var hægt að tryggja öryggi hans á Stuðlum en starfsfólk úrræðisins sinnir honum þar. Eins eru börn sem dæmd eru til fangelsisvistar vistuð á Stuðlum. Hámarksrefsing einstaklinga undir lögaldri 8 ár og almenna reglan að fólk afpláni 1/3 af dómnum sem myndi þýða tæplega 3 ára afplánun. Það hefur þó aldrei gerst að barn hafi þurft að afplána slíka refsingu á Stuðlum. Funi segir að unnið sé að betri úrræðum en að það taki tíma. Þangað til berjist starfsfólk Stuðla við að reyna að ráða við ástandið. Við erum á þolmörkum og erum í raunin að gera allt sem við getum til þess að þeir lifi af í þessu mólgusjó. Þetta hefur verið rosalega erfitt og tekið mjög á. Nú hnífstungu árásin í miðborg Reykjavíkur á menningarnótt og umræðan aukin vopnaburð ungmenna hefur haft áhrif á skipulagningu og öryggisgæslu í kringum mannamót helgina. Höskuldur Kári Skram fréttamaður staddur á hátíðarsvæðinu við Háskóla Íslands þar sem Oktoberfest hófst í dag. Nú Höskuldur Kári, þar hefur öryggisgæsla verið hert ekki satt. Jú, heldur betur og hér mjög sýnileg öryggisgæsla og það verður tekið hart á öllu ofbeldi og hótunum þessa 3 daga sem hátíðin stendur yfir hér. En umræðan eins og segir hefur haft áhrif á skemmtanahald og mannamót. Tónlistarhátíð í Elliðaárdal sem átti að fara fram á laugardag, henni var frestað. Í dag ákvæðu 5 framhaldsskólar á höfuðborgarsvæðinu að fresta fyrirhuguðu nýnemaballi sem átti að fara fram í næstu viku.
og ljósanótt í Reykjanesbæ, hún hófst í dag og þar verður hert öryggisgæsla þar sem að sérsveitamenn munu sinna eftirliti. En hjá mér formaður forseti stúdentaráðs Háskóla Íslands sem svona heldur utan um þessa hátíð hér. Ég kom einhver tíma til greina að festa þessa hátíð. Nei, ég held nú að það hef ekki kallað okkur, sko. Frekar að gera þetta rétt og vel og hérna ekki láta svona stöðva gamanlega, sko. Það mjög sýnileg öryggisgæsla. Já, hvernig verður henni háttað þessa þrjá daga? Hún náttúrulega hert til muna og hérna við erum með fjöldan allan af öryggisvörðum og hérna hátt í 30 öryggismyndavélar til. Við erum með málmleitartæki við innganginn sem að skannar fyrir einhverjum svona aðskotahlutum og verkferðla fyrir öllu saman, sko. Þannig að það fer enginn hér inn á þess að fara í gegnum málmleita eða hvað? Já, það í rauninni þannig. Það bara hérna út hérna bara skannaður og já, það ekki flóknar en það. Einmitt, takk kærlega fyrir og við látum þessu lokið, Jóhanna. Takk fyrir það, Höskuldur Kári Skram á hátíðarsvæðinu við Háskóla Íslands. En þessu tengt, framhaldsskólanemendur víða land hafa heiðrað minningu Bryndísar Klöru Birgisdóttur, stúlkunar sem lést af sárum sínum eftir árás á menningarnótt, síðustu daga með því að klæðast bleiku. Samnemendur hennar í Verslunarskóla Íslands áttu frumkvæðið og síðan þá hafa fjölmargir aðrir skólar gert slíkt hið sama. Þannig var bleiki liturinn allsráðandi á göngum Borgarholtsskóla í dag og krakkarnir sýndu kærleik í verki með því að mynda hjarta fyrir utan skólan. Nemendur í Fjölbrautaskólanum í Breiðholti klæddust sömuleiðis bleiku í dag og áttu stund saman í hádeginum sem endaði með fögrum söng til minningar Bryndísi Klöru. Þú gafst mér skýinn og fjöllin og kvöld til að styrkja mig. Ég fann eitthvað lífið var fagurst fyrir en ég elskaði þig. Ég fættist til ljóssins og lífsins, lærði ég að vinna þér. Varðskipið Þór á leið að Hornströndum eftir að neyðarkall barst í gegnum talstöð, ekki hefur náðst í þann sem sendi neyðarkallið og ekki ljóst nákvæmlega hvaðan það kom eða hvers eðlis það er. Lögreglustjórinn á Vestfjörðum segir að líklega sé tali að það hafi borist úr neyðarskýli í Hornvík. Vegna veðurs er ekki hægt að nýta smærri björgunarskipi útkallið eða kalla til þyrlum. Vonir standa til að varðskipið verði komið í Hornvík klukkan 8. Og meira veðrinu því appelsínu gulveðurviðurinn í gildi á Vestfjörðum og gul á Norðurlandi og Miðhálendinu vegna storms sem gengur yfir landið. Á Ísafirði var bálkvast og bátar rak upp í fjöru. Á Ísafirði og víðar Vestfirði mældist vindur alltaf 45 metrum á sekundu í kviðum þar sem veður hamurinn var mestur. Síðdegis var gulri viðvörun breytt í appelsínu gula á Vestfjörðum. Því fundu björgunarsveitir vel fyrir þegar þrjár skútur slitnuðu frá legufæri og rak upp að grjótgarði við höfnina. Báðar skúturnar börðust utan í grjótið í hvassviðri og sjógangi en viðbragðsaðilar unnu hratt við krefjandi aðstæður og tókst að festa skúturnar og forða frekari skemmdum. Björgunarsveitir víða land hafa verið kallar út vegna stormsins í dag. En að sögn Landsbjargar sloppið án stór tjóna eða slysa á fólki. Flest voru útköllun á Vestfjörðum. Mold og ryk þyrlaðast upp þegar suðvestanáttin blés yfir hálendið eins og sjá má að þessum myndum að Mývars og Möðrudalsöræfum í dag. Veginn var lokaðum miðjan dag þegar alveg var blind vegna sandbils. Einnig var hætta á að bílar skemmdust í sandfokinu. Klæðning fauk að veginum á kafla og Mývarsöræfum. Björgunarsveitir á Hornafirði og Öræfum hafa síðan klukkan 11:30 leitar göngum manns í sjálfheldu í Kastorfjalli, austan Hafnar í Hornafirði. Maðurinn í símasambandi en nákvæm staðsetning hans ekki ljós. Þyrla landhelgisgæsluna fór austur en gat ekki athafna sig vegna hvassviðris. Og því má bæta við að það búið að finna göngumanninn í Kastorfjalli. Björgunarsveitir komu að honum fyrir tæpri klukkustund. Hann var orðinn nokkuð kaldur og verður honum fyllt niður, en hann telur sig geta gengið með aðstoð. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur, já, þetta var heldur meir en búist þar við og sérstaklega fyrir vestan, ekki satt? Jú, þetta var ansið harður skellur og það er svona kröplæð sem að er að ganga núna norðaustur fyrir vestan Vestfirði. En þetta er sem betur fyrir byrjaði að ganga niður og á að ganga niður svona nokkur hætti kvöld og við þannig að það ætti nú að vera komið svona skapleitt við þeirra. Já, þetta er sem sagt byrjaði að lina.
þessu ebrielinni, já. En hvað viltu segja okkur þá dagana framöndan? Já, sko, á morgun á að koma önnu læð og svona fer sömu leið, þannig að svona seinnipartin á morgun þá byrjar að hversa aftur á Vestfjörðum og með rigningu annað kvöld, en þá ekki verið eins mikill vindur eins og í þessari. Og síðan svona hægt að rólega á laugardaginn, hún reyndar ágætisveður hjá okkur, og hægviður á sunnudaginn, en svo erum við slæmið frétt með mánudaginn, þá fara að koma norðanátt og kólna hjá okkur. Hann að september byrjar með hvelli. Hann gerir það. Sigur Jónsson, takk fyrir að segja okkur frá þessu og þú kemur útskýrðu betur strax eftir íþróttir. Og þá förum við til útlanda. Við lögregla í München skaut í dag til bana byssumann sem sagður hafa skotið af riflin á skrifstofu ræðismanns Ísraels í borginni snemma í morgun. Byssumaðurinn 18 ára gamall maður frá Austurríki skaut að lögreglumönnum sem skautu til baka og feldan. Skrifstofa ræðismannsins var lokuð í dag til að minnast þess. Á þessum degi árið 1972 voru 11 ísraelskir íþróttamenn drepnir í árás palestínskra hermdarverkarmanna meðan á Ólympíuleikunum stóð. Zur Motivlage kann man zum aktuellen Zeitpunkt natürlich noch nicht sagen. Auch das wird Gegenstand der Ermittlungen sein. Wir sind natürlich an so einem Tag wie heute entsprechend sensibel und waren auch hier mit Objektschutzkräften auch vor Ort. Und es waren auch Kräfte, die hier die ersten Täter Kontakt hatten. Nýr forsætisráðherra tók við embætti í Frakklandi í dag eftir 2 mánaða stjórnarkreppu. Það Michel Barnier sem þekktastur fyrir að hafa samið fyrir hönd Evrópusambandsins útgöngu Breta eftir Brexit. Hann tekur við á Gabriel Attal sem stýrt hefur starfstjórn eftir kosningarna sem Emmanuel Macron forsæti Frakklands boðaði óvænt til í júní og svo var niðurstaða í júlí. Nú Björn Malmqvist, þú fylgdist með kosningunum í sumar. Já, kom skipan Barniers óvart? Já, vissu leiti, sko, Barnier er ekkert svakalega mikið þekktur í Frakklandi, kannski frekar í Brussel og London að sjálfsögðu út af Brexit. Hann var ráðherra í nokkrum ríkisstjórnum í Frakklandi, síðan var hann einn af framkvæmdastjórum Evrópusambandsins, hann er mikill Evrópusinni, en hann er ekki eitt af stóru nöfnunum í franskri pólitík. En hann kemur á hægri kantinum, ekki satt? Jú, hann kemur úr flokki republikana sem eru þessi hófsömu hægri menn sem kannski lykilatriði í þessu samhengi. Sko. Emmanuel Macron forseti vildi alls ekki skipa vinstrimann í embætti forsetis ráðherra þótt bandalag þeirra sé að sjálfsögðu stærst eftir kosningarnar í sumar. Og það voru ýmsir nefndir til sögunar og reyndar stórblaði Le Monde hefur talið til eina 22 sem voru nefnd svona í þessum umræðum áður en að röðum koma Barnier. Sko, það talið svona frekar líklegt að hann muni ekki standa upp í hárinu á Macron, hann svona maður málamiðlana og það heyrðist mjög greinilega á ræðunum sem hann hélt í dag að hann svona stefnir að því að lægja þessar öldur sem hafa verið í franskri pólitík á síðustu vikum. Il faudra enfin beaucoup d'écoute, beaucoup de respect, d'abord du respect entre le gouvernement et le parlement, du respect à l'égard de toutes les forces politiques, je dis bien toutes les forces politiques qui y sont représentées, et je vais m'y atteler dès ce soir, du respect aussi vis-à-vis des partenaires sociaux, des partenaires économiques, et puis vis-à-vis des élus locaux qui font partie de ce tissu républicain qui est à notre honneur. En Björn, hver hafa viðbröðu verið við skipan Barniers? Misjöp, svo ekki sem meira sagt. Á vinstri kantinum hafa menn brugðist illa við, reyndar hafa þeir beint gagnrýni sinni aðilega Macron fyrir að svona hundsa niðurstöður kosningarna. Glemmu því ekki að vinstriflokkarnir voru stærstir eftir kosningarnar. Og þeir reyndar hótuðu sko vantrauststillögu bara núna fyrir það bil klukkutíma síðan á Twitter og þannig að það sjálftu hvernig það fer. Hægra meina gagnrýnin minni, ég meina þú veist Barnier, þú veist, sko hann eru þetta hægri maður. En það sem vakti fyrir Macron var að skipa forsætisráðherra annars vegar mann sem kemur ekki frá vinstri sem að Macron vildi alls ekki og hins vegar mann sem verður hægt að ná einhvers konar sáttum á þinginu eða minnstakosti þannig sátt að hann lifi af sem sagt vantraust á þinginu. Barnier er mögulega sámaður en það verður að koma í ljós hvernig hún reiðir af ekki síst þegar kemur að því að afgreiða fjárlög fyrir franska ríkið á næstu dögum sem er það verulega umdeilt. En þetta er stóra spurningar og skýrist allt fyrir seinna. Björn Málmqvist, takk kærlega fyrir þetta. Og hingað heim. Þeir sem byggja húsnæði sniða hlutdeildarlánum hafa orðið fyrir tjóni eftir að lánin voru stöðvuð skyndilega. Verktaki í Neskaupstað undrast seinagang við að úthluta viðbót sem Alþingi samþykkti. Verktakar bíði með tilbúin hús á dýrum framkvæmdalánum.
Í Neskaupstað hefur Nestak byggt 11 íbúða fjölbýlishús. Íbúðirnar eru hagkvæmar og sniðnar að hlutdeildarlánum ríkisins sem húsnæðis- og mannvirkjastofnun veitir. Fjármagn til hlutdeildarlána var hins vegar uppurið í vor og það kemur í bakið á verktökum. Þegar við skrifum undir samning við HMS að þessar fáum samkomulag fyrir því að íbúðirnar eru samþykktar inn í þetta kerfi, að þá segja þeir að það sé útlutað 12 sinnum á ári og með það förum við að stað að byggja þetta húsnæði. Nú erum við búin að byggja húsið en þeir sem hafa áhuga að kaupa þeir fá engin svör sem mjög bagalegt fyrir okkur af því að það eru margir áhuga samir kaupendur sem eru á skrá hjá okkur sem að þurfa að taka hlutdeildarlán. Þó að rúmir 2 mánuðir séu síðan Alþingi setti auka miljard í hlutdeildarlán segir enn á vef HMS að lokað sé fyrir umsóknir, opnað verði þegar HMS fái peningana afhenta frá ríkissjóði. Ljóst að margir bíða og óvíst hvað auka miljardur dugar mörgum eða lengi. Sumir óttast að verða útundan ef hlutdeildarlánin klárast að nýju. Á meðan kerfið stopp missa kaupendur af íbúðum og Nestak og aðrir verktakar víða land bíða með hús tilbúin til sölu og borga á meðan vexti af framkvæmdalánum. Eru með fjármagn bundið í óseldu húsi og eiga því erfitt með að byrja á því næsta. Þetta náttúrulega mjög bagalegt fyrir okkur að vera búin að byggja hús og geta svo ekki selt það. Vextir eru mjög háir í dag þannig að þetta kemur sér mjög illa fyrir okkur. Það spennandi kosning á átakaveitur framöndan á Alþingi þar sem stjórnarflokkarnir eiga eftir að takast á stór mál segja þingflokksformenn stjórnarandstöðunnar. Stærsta verkefnið að ná niður verðbólgu og vöxtum segja þingflokksformenn stjórnarflokka. Alþingi verður sett á þriðjudag það fyrsta sem Halla Tómasdóttir setur og Bjarni Benediktsson forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína daginn eftir þá fyrstu í þessari ríkisstjórn. Það verður kosið til þings í síðasta lagi næsta haust en auðvitað fyrr ef ríkisstjórnin stendur ekki af sér veturinn. Fyrst og fremst auðvitað á að vera í forgangi hjá okkur og er í forgangi hjá okkur að ná verðbólgu og vöxtum niður og þá erum við að horfa á fjárlögin sem eru núna fyrsta mál þessa þingvetrar. Það eru auðvitað fyrir séð að það verða ýmis mál sem að verður og þarf að ræða áfram. Tek sem dæmi samgönguáætlun, hana fáum við aftur til okkur í umhverfis- og samgöngunefnd. Þau mál sem talin eru verða erfiðust fyrir stjórnarflokkana eru málefni tengd útlendingum, orkumál í víðasta skilningi og ekki síst vindorkan og fiskeldi. Þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar verður lögð fram eftir helgi. Þessi þingvetur mun líka einkennast óttast ég að því að stjórnarflokkar í veikri stöðu í innbyrðis ósætti reyni að nýta þennan síðasta vetur til þess að dæla út fjármagni hérna ýmsu verkefni sem kannski ekki alveg nauðsynleg í því skyni að reyna að skapa sér góða stöðu fyrir kosningar. Það verður forvitnilegt að sjá núna þegar þingmálaskráin verður lögð fram á mánudaginn, svona hvernig stjórnarflokkarnir sýna á spilin. Það verður til dæmis áhugavert ef að sjálfstæðisflokkurinn til dæmis lendir í mestum slag við sjálfan sig ef að rétt er sem að mér heyrist að bókun 35 verði eitt af fyrstu málunum á dagskrá. Það þarf ekki endilega verða erfitt en það úrlausnarefni til þess að vinna með að ráðherra umhverfis-, orku- og loftslagsmála hefur til dæmis boðað málum vind og vindorku. Það mál eigi eftir að ræða mun betur, segir Orri Páll. Þetta verður held ég svolítið átaka vetur bæði innan ríkisstjórnar og á milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Þetta er í fyrsta skipti hér á landi sem þriggja flokka ríkisstjórn stendur af sér bráðum 2 kjörtímabil. En hvenær verður kosið næst? Ef við klárum þessi 4 ár sem að stefnan er sett á þá ætti það að vera haustið 2025. En við bara stefnum að því þangatlað og ef að annað kemur ljós. Danska veðurstofan hefur varað hitabylgju í Kaupmannahöfn næstu 2 daga en búist við næstum 30 stiga hita í borginni. Á Borgundarhólmi var gærdagurinn sá heitasti í 77 ár. Danir eru svo sem ekkert óvanir því að sumarið nái vel fram í september en hitametin að falla eitt af öðru í Danmörku þessa dagana. Næturhitin í Kaupmannahöfni í fyrrinótt var 18,7 gráður. Það nýtt met og á Borgundarhólmi var næstum 22 stiga hiti klukkan 4 að morgni. Það veður til að fara á ströndina þessa dagana í Danmörku. På en måde er det meget fedt at det er så varmt, men på en måde er det jo også lidt galt i forhold til klima og sådan noget, ikke? Men vi kan jo godt lide at komme ud og tage en dukkert, ikke? Jeg tænker det er lidt bekymrende at det skifter på den måde, altså sommeren ligesom rykker sig. Men når vi godt kan lide at holde sommerferie på det her tidspunkt, er vi jo glade for det, kan man sige, ikke?
Heita loftið yfir Danmörku kemur frá austur hluta Evrópu þessa dagana og það vel heitt. Á Borgundarhólmi var ríflega 30 stiga hiti í gær, það heitasti dagurinn síðan 1947 og það hita viðvörun í gildi fyrir Kaupmannahöfn. Det meget usædvanligt. Vi har ikke varslet det før i hvert fald, om det sket før sådan i klimatologisk tid tilbage til 1900. Det har vi faktisk ikke data for lige nu, men det en meget usædvanlig situation for september måned. Baldvin, hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Já, við ætlum að ræða hans áfram um stöðu innflytjenda eftir þessa skýrslu OECD sem að kom út í gær. Ýmsar merkilegar upplýsingar þar fjölda innflytjenda, íslensku kunnáttu og fleira. Við ætlum reyndir að gefa sérfræðingunum frí. Við ætlum að heyra í fólki sem að ja, hefur komið, sest hér að og svona upplifa það að vera í þessari stöðu. Svo ætlum við að bregða okkur til Parísar, aðeins að líta við á Olympíumóti fallara. Og svo ætlum við að kynnast vestfjarðarverkefninu Ljósvíkingum, sem sem sagt ný íslensk kvikmynd og hún einmitt frumsýnd á Ísafirði í kvöld. Frábært, missum ekki því. Takk fyrir þetta, Baldvin. Og þá ætlum við að líta á hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins og það Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Glódís Perla Viggósdóttir segir óraunverulegt að vera í hópi bestu fótboltakvenna í heimi. Hún rakst á fréttirnar af tilnefningu sinni til gullboltans á netinu. Jóhann Berg Guðmundsson segir tilnefningu Glódísar mikið afrek og eitthvað fyrir litla þjóð að vera stolt af. Karlalandsliðið mætir Svartfjallalandi á Laugardalsvelli annað kvöld. Og tveir af fremstu íþróttamönnum heims mættust í gær í skemmtilegu einvígi. Vinirnir Armand Duplantis og Karsten Warholm keftu þá í 100 metra spretti. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Fjögur börn hafa sætt gæsluvarðhaldi á Stuðlum í ár og hafa aldrei verið fleiri. Framkvæmdastjóri hjá Barna og Fjölskyldustofu segir stöðuna mjög þunga. Stuðlar séu í ólgusjó og rétt ná að sinna hlutverki sínu. Varðskipið Þór á leið á Hornstrandir vegna neyðarkall sem talið að hafi borist úr neyðarskýli í Hornvík. Björgunarsveitir víða land hafa staðið í ströngu í dag vegna óveðurs. Michel Barnier, samningamaður Evrópusambandsins gagnvart Bretum, nýr forsætisráðherra Frakklands. Hann tekur við eftir 2 mánaða stjórnarkreppu frá þingkosningunum í sumar. Átaka kosningavetur framundan á Alþingi segja þingflokksformenn stjórnarandstöðu. Mörg mál eru óleyst milli stjórnarflokkanna en aðalatriði að ná niður verðbólgu og vöxtum. Búist við 30 stiga hita í Kaupmannahöfn næstu daga. Hita viðvörun í gildi, svo fyrsta sem gefin út í Danmörku í septembermánuði. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum og veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og þið getið sendt okkur ábendingar á fréttir hjá rúf.is. En næstu fréttatímar, þeir í útvarpsbók sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni. Á RÚF í kvöld. Ólympíukvöld fatlaðra. Samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíumóti fatlaðra í París.